in the United Nations. Wo moolu kono Solo Sandeng, wo le ye jeloo bonta ka ɲiŋ bankoo faliŋ. Lammaroo ɲolu, Solo Kuruma ɲolu, Sadio Kuɲaŋ Sane ɲolu, Fabakary Colley ɲolu, meŋ too ti, meŋ too ti. Hani bii UDP nkoolu doolu be laariŋ laaraŋo kaŋ. I maŋ kendeyaa. Fatoumata Kamara ɲolu, Nogoy Njie ɲolu, Sukay Dahaba ɲolu, ɲinnu ye ɲiŋ ke puru bankoo si faliŋ. Ɲiŋ moo fuuriŋolu mennu ka a fo ntelu ti naa la hoteloo to jaŋ, 2016 i be mintoo le? I bee be APRC la kampoo to. Wo le ye a ke, Gambiyankoolu, ŋa moolu jayi ka i tentu, ka a yita moolu la ko, n be meŋ kono, n te muru la a kono koteke, and we mean it. So, demonstration le mu bii, n be a waa la le, fo janniŋ 7 PM. Adama Barrow, ŋa a moyi news to ko, i ko i lafita a funti la back door la, back door. Ntelu be front door, i ko i lafita a funti la back door. Bari, a si koyi, fo back door baŋ, fo front door baŋ, n niŋ a be ɲoo la. Janniŋ 7 PM, Adama Barrow niŋ Gambiyankoolu be ɲoo la. Ŋa ali jayi, live from New York, n be ali jayi la ka ali tentu, ka a fo Gambia diŋolu ye mennu ye a loŋ ko i futata naŋ, aniŋ moolu mennu be siloo kaŋ, ka a fo i ye ka i jayi ka i tentu, ka a fo i ye ko Gambia te muru la dictatorship koteke.